Patinig U. Tara, kilalanin natin ang mga bagay na nagsisimula sa titik U na may tunog na U, U, U. Ulitin natin. U, U, U. U, U, upo. U, U, ube. U, U, ulo. U, U, usa. U, U, ulap. U, U, uod. U, U, ugat. U, U, ubas. U, U, ulan. U, U, unan. U, U, usok. U, U, upuan. Ano-ano nga ulit ang mga bagay na nagsisimula sa titik U? Upo, ube, ulo, usa, ulap, uod, ugat, ubas, ulan, upuan, usok, at unan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y marami kayong natutunan. Paalam!